Hi everyone, kadokave sitame me phone lang pusi ning theparpiklo. Pini abang ke ako hong kebar thuji pu lasi. Kai abang ke adim le rok si vlog selam pin titi alam abang ke selam lelo pu mathapo, hadak le rok ke ako inut inut nangtoipo vlog selam tha to pu selam pin titi. Lasi pini sitame ini ta nangtoi lepo pu amatsi non hem pen kebar ahut pensi selam pondetlo. Pini kepaleji adim lake Hapjan ahavar. Haladak pini neli jirpo amahang kethek arni api apo atum pen an isan chorapet nangpo. Amatsi neliphan sitame nangchetongdun tha pu, lasi non damji pu. Neli gari abang ke pini ponpelo, asapso henorem. Amatsi non ne jirpo aphan inghong bomlang. Kadokave penang an atum chini tahai. YouTube along alangli sitame lun ijir jirni lason kabonda pon do, alangli men Thaihong Tisso, alangli pensi damji. Tangte vlog si nanglang ma? Cheng pen kejut an nanglangdunpo pusi ning thelo. Tangte damthulang. Non abang ke adim le tapo, tovar beng anlo, hala ne jirpo atum kaprek gari pensi vangbom, hala Hemphu binong atum abang, birthday boy abang, lasi non kanghong. Pu yo, Thaihong sitame dolo. Mask si kup chek ya, corona dolang lahane. Adim le le chat le, netum chinghong lang mo lelo pute nangpaklangpo, sitame video quality abang puthek thedetlo. Non ta baji 5 soselo apor abang he. Ingting kup tahai lo bon. Program abang ajo si pathek rong. Sitame nangpaklang ponji aphan bor-ipo. Lapen ne pachu video along nangtum aphan nangpulo. Pine karju kangkung lahoi dop te nangthan tame pu. Si Asom Tisso pu amonit nangkarjudun do. Nangli kopi pisi klem thek ma, alangli neliphan nangkarjudun kachini kangtung tahai lo. Si non neli nangchethanpo. Neli hem ke bangphli vet kedo, nepei, nepo, lapen nebok, ne pinso saide, lapen ningjirpi ave amatsi han an sitame mena si chotun nang, han an ta tun thek, piri sitame chok thek. Kala hem akam ane thek alo, kethek thek ke la nokpak akam hedi. Ahut pen bari lahoi sitame kai andun sitame nokpak ot-o pulote neri abang men lam titi. Neri alam abang e ingdukpik. Pakak doang titi. Oh, alomso hedi minute 5 bak le la chinjor pen pine tukdun mate ingchin lapu otdunlo pulote amek kedolo kangboplo lason aja. Amatsi kam kardik abang e klemkle la kolom pen ketok akam lo pulote theklo. Lapen han an ketun sitame joike. Peri chechok abang dalalo, arnisi along pak phli pak pho pen an pare chok un-elo. Hala sabon aduk lahoi nangrolo pute eri men lam ti. Totally alam lo, broiler ateng lo neke, ingduk vok. To choro lo nangkarjudun apot, ako question isi dolang lake mo an nangthan thupo, kaprek adim le ahut. Adim pale thulang ante, view abang nangpaklang ponbompo dei. Lasi non abang e adim an nangle lo. Dak ke hem thengsong ajat jo. Ladak si program dopon ingve. Adim abang ke langme-o peaceful o. Vlog si silong sitame nangpaklanglo. Mir lahoi sitame do lapen ke-e ason do-an sitame ladak do. Lame nam jokphlo lo, kecho nangji ason an sitame arong do-etlo. Non abang ke video quality ta asapso meme chat tahai po. Arni chilut-etlo kangtinglo. Arni chilut-etlo yo. Birthday boy non si nangle le. View me-o dei. Birthday boy. Birthday boy. Happy birthday, bro. Thank you, bro. One dance, one dance. Thank you, man. Ning arong lo bo. Choro lo na invite pa dei. Pini feel ke alangli birthday hun. Ekdom ning arongpik yo, la ekdom non son son ke itum along kedo laso along slab sumsi ne chetongdun. Ko-an dom lo ning arong chethan ik tha. Chethan un-edetlo bo. Than thekthedetlo. I'm speechless. Tangte nangpaklang pon thubompo. Non abang ke kangting ra kangting lo yo, video quality mo ajo. Lasi kangting along nang phereri. Oh, la. Nuet pu nang mathari. Singer lo, alun seme arju tame pini. Description along link ponpo. Alangli lun seme chume sen sen. Paklang ponpo dei. These are pineapples. Athe avelang. Seme parok jangphong lok lo. Lapu ta lo. Pineapples lok lo. Parok jangphong lok lo. Hapu ane rong avelo bon. Hem edon doni do seme chehelo ving ving ajat. Diphu town pen seme helo olang. Non ingting teng ko pomo pen isi question dolang po apot answer pithupo. Amonit amen tini delo, dak ke amen check ji seme network ave, seme question abang ning dolang. Alangli nangkarju ke, nangli ke nangli ex girlfriend dopikji bo pu nangkarju. Lapen nang girlfriend seme doji bo pu. Lasi labangso answer lapu henlo. Non amat neli girlfriend chibi belang, lapen avelang. Lapen ex seme ave pu teng lo. Lamang arloso chingki arta ke arta ta haipo. Sitame job voreng avarsai lohoi ave lapen tangka kelong avarsai chinidunde lang amatsi chibi bedak. Kamathang hor the-o mati lohoi ke lasi mo. Ne ready lo pu-an lo pulote arloso seme chingkidunpo pulo. Non amat ke lapu joilang ho. Risomar a-life enjoy nai lo. Neli non ketheklong bom. Lapen ne life along pen oso arje kemenei komatlo pulote lahenlo yo ne ketheklong angbong kong-e aran pen arje kemenei ke. Hi. Say hi. Hi. Kiling sangho lo mo thelo pote lata actor manpo. Apo seme arje mesen amat asopo abang abisi mejat. Lata birik man lo actor po. Oh. Birik man chinghap helang pote la lead actor kemanji abang lo. Lasi pomo pen nangthan lo dak ke network ave pu. Lasi dak ke phone chingkiji jaji pulote network kedo adim network archok ke lahenlo yo. Hem tap si arlu nangji. Ladak lote network longpo to. Lasi neli seme arlu dun le, network dun-e ave ne check dun le. Neli use bom lake Airtel mati di. Wow, ingring ong. Thangthe bo. Thangthe, thangthe. Itu ipi. Non abang ne arje klang rim tahai lo. Dak hem tap angsong si dolo. Lasi domepik, domon ta vangji amat lapen network seme check lo. Dak ke network sitame mesen. Kardom. Kanglek neli kardom. La ne mehang chechar di nanglitum. Labang ke solar ame pen lo, iklan iklan lo. Si non abang lang sami jun lo ya. Non neli nanglitum aphan paklang pon lake dampijuk side lo ya. Chiklo along sosi aber nangsun tuk ateng lo pirthe athak di. Langroi keli ateng ekdom kelang me soli nanglitum lang-iknon. Now it's dinner time. Apor sitame dolo pusi an chopo pulo nelitum sitame alanglitum nangkedunpi ahan an chomepikpik hangjang. Lapen non abang ke an chothutang-etlo. Lapen hem kepangnopo pulo sitame an pahojom chet chenangpo amat. Lake sang sek gift unboxing klemroklo. Gift abang ke unboxing lapledetlo. Thaihong abang video along gift unboxing tha pu amatsi la isi si unboxing chotpo. Arlo pitong dolo ne. Kelang ateng de coffee cup. Langmesen di yo, "Happy birthday brother" pu tok peme amat. Color lahoi sitame langmesen, great choice. Coffee jo namlongpo non ne alangli sitame. Amethang a-cup dolo, aning karong ong le yo. To tangte pini a-vlogs ke la-ansi pajut ponkokpo, apor seme dolo pusi mo kaprek a-vlogs along le chetong thulonang, kadokave sitame dome thakme, kardom.